Saluran kusut. Tiap hari gue liatin lu gosokin batu mulu. Emang tuh batu keluar jin. Ya, ente nggak tahu. Dulu ini sejarahnya batu ular. Lah bujuk. Batu ular teh. Nah, terus ngapa itu ular bisa jadi batu? Ularnya gue jual, duitnya gue beliin batu. Selalu teh. Nih, gue jual batu. Buat lu mau gue jual murah dah. Hah? Teh, gue mau percaya sama gitu-gituan. Emang berapa duit? Gue beli 1 juta, tapi sama lu mah gocap dah. Lah, jadi nih. Nih, ini nah. Udah, gue dulu, kan udah tempat nih. Oke? Siap dah. Nah, oke. Cukup. Salam. Gonggo gue kalah-kalahin, padahal bahas masakan, lumayan gocap. Aduh, bocah si Gonggo mana ini? Dari kemarin susah bener gue temuinnya. Mana punya utang lagi belum bayar sama gua. Siapa yang gelap-gelap dikit-dikit? Wah, si Gonggo no. Go! Sini lo. Wah, lu Bung. Ngapa emang? Lu panggil gua. Tunggu situ. Apa sih, Gung? Dari jauh lagi Iya, nih kegawakan gua cari bae. dari kemarin utang bayar. Eh, utang mana? Lo utang yang kemarin utang sama gua. Astagfirullahaladzim. Gung, gua lupa. Waduh, Go, cincin bagus juga itu. Lah iya ini, tadi gua habis beli dari MRT. Lumayan gocap. Nah, tuh lu punya duit. Pasan. Udah mendingan sini cincinnya buat gua. Eh, jangan apa, Gung? Lah, mendingan ini. Daripada lu gak bayar. Ya, bocah. Suwe banget lu. Tunggu ipas ya. Udah lunas nih ya. Ya, deal. Deal. Ya, ayo. Makasih. Ya, sama-sama. Gua aku pergi. Sial banget, emang tawan gua habis beli habis MRT gocap diambil. Het. Cuek banget. Waalaikumsalam. Oh, lu Gong, masuk masuk. Tumbenan bocah. Tumben lo, ada apa? Ya, pakai kata tumben. Ini gua mau nawarin barang sama lu. Boleh. Barang apa? Batu, gua tahu kan lu suka batu. Iya. Boleh dilihat nggak? Ya, ini batu bukan batu sembarangan, Teh. Cuman kalau mau lu beli nggak bisa dilihat sekarang. Buset, gua udah bisa ngeliat barangnya, bagaimana gua mau beli? Sekarang begini deh, Teh. Kita unsur kepercayaan aja. Ya, gua percaya sama lu nih karena lu temen. Gua harus pakai lihat, gua udah percaya. Nah, kita saling jaga nih. Iya. Sekarang begini dah, gua bilang rugi, rugi dan gua jual. Jual Kalau apa itu? Kalau lu mau, cepet dah. Buat maharnya doang. Bisa kurang nggak? Gua udah cepet pas, Teh. Gua ada cepet nih. Nah, itu bener pas 2 lembar. Nih, Ya. cepet nih. Gua harus pakai lihat lagi nih barangnya ya. Iya. Percaya lu. Gua percaya. Nah, Makasih. oke, Ya, oke. Udah ya. Ya, ya. Gitu ya. Siap, siap, siap. Balik. Assalamualaikum. Salam. Lu penasaran gue si Agung atau orang boleh lihat batunya, coba gue lihat ah. Buset, ini batu yang gue jual si Gonggo ini. Ah, gua rugi dah kalau begitu.